Yo soy Juan José, les vengo a presentar el tema los gatos para la materia de español. Los gatos son animales mamíferos felinos. Ellos tienen, como ven acá, un pelaje espeso y suave. Bueno, como ustedes saben, ellos tienen unas uñas retráctiles. Sus ojos por la noche les hace ver mucho, ya que ellos necesitan ver. Su cuerpo, como ustedes saben también, son flexibles. Su cabeza es redonda. Sus paticas son pequeñas. Su cola, como ven acá en el peluche, es larga. También son llamados de diversas formas. Ellos son carnívoros y tienen una gran agilidad y unos largos bigotes y como les dije ahorita, son gatos con una excelente visión nocturna. Los gatos son animales domésticos por el ser humano. También les vengo a decir 11 datos, algunos datos curiosos del gato. El primero es que se comunican mediante vocalizaciones como maullidos, aullidos y unos cuantos más. Su esperanza de vida son entre los 12 y los 14 años. Si su pelaje es de 3 o hasta 4 colores, significa que es una hembra. Cada una de sus orejas tiene 32 músculos. Ellos duermen entre 13 y 14 horas. Son capaces de pisar con sus patas traseras casi el mismo sitio que las delanteras. Sus bigotes son amplificadores de sus sentidos. Ellos demuestran su afecto con trofeos de caza como ratones, aves y lagartos pequeños. Aquí les presento unas razas de los gatos. Aquí les presento el Bengala, que como ven se parece mucho a la raza del tigre. Aquí les presento al Sphinx, que es un gato, pero específicamente no tiene pelo. Aquí les vengo a presentar también el persa. Es el gato que aparece en la película de Stuart Little. Aquí les presento el British Shorthair. Es como de la raza de Kira, solo que sí es la raza de Kira. El Siamés es uno de los gatos que digamos que es muy caro de comprar, pero es muy bonito. Y pues amigos, eso es todo por hoy y muchas gracias por escucharme y chao.